Ia, o te tonu alo wasika fia foi e nisi wapia na Molimau foi le aso se tina. Ia o au o Maria, Lauaki, Samau. Ia wale mwhai ma whaatasi mai ma le tamā le ainga. O na o nisi foi ma fuanga. Na o whai e siri lo whaamuli atu. O na o tatu le whaisite leo le tupele ala alu whaalawelawe lea. Ai no fo oi. Isu e se tupe a fo i mai. Ia ala whai ngō whien whaawawina ta business. Peo tu langala na ia alo o mbori mai peo na lo whaala si o tamā. Ia o se o fanau lea, o le umatua, la ititi, o le ui fo i leo whanau, o le whako. Ia o tasi lau fo i se mātama peo ni ta o mo fo i le one child policy a saina. Ia ni wha peo lava mo wha awa wina ni nei a inga. Ia e tasi fo i lasi a da tama lea. Ia peo ni whai atu lo. Lo wha awa wina lava i matu a inga le wha tawa ina o tasi ta mai titi. Ia o le netu la. Ia o le a whai atu aise mo mau pupu ule o lango i le mato mawhitanga ma si o tamā. O le netu e ina. E ese le loto alofa. E le whaalia la so na alofa. Ai e whaalia o na fōlinga e sawa. Ai o le o tua atu. E ese le alofa o mātou tamai a mātou. E le tanu lava o ola mai. E le sasaina lava o le tamā. Pe o si o tina lava i ngā whamale wa i o mātou teini. Alo tamā. E tu wala i eile au ali i a Wi-Fi siu la pavali o tama. Sa te manatua sa whaila o tala i sile ia pasta Augusto. Nea se tunga i mato a ingari ne tesi le tasi aso o ne whai atu. Ko le alifina ngalo le atu e lo tama lo tina. O te le tangi. O te le whanua noa fo. Awa o oiloa. O sa uni la ue filo a inga le atua. Petai. Na ona longo atu lava le po wawe au leo sante ne wa maliu si o tamā. Wa le mi whaila tau filo tangi. Ona e le i aisa o mawhawhau. O le taimi leo le a luisi o tamā. Ia e petai ane. O tātou wala e le wala i o le atua. O tātou manatu foi e le o le whina ngalo leo le atua. Ia o le isi mea na wa na ona I lava le whanua noa I lea po. Ia wa ua tamu whaisi o tō nua e whamawhana mai atia. Ana le whapea mai asi o tō nua. Au e te popoli. O le awha te lea lava sau tupe awe a wāre whana me lava o se tina. Whatu a mata loa na tau whaifu la tangi. O le toe ina. Ese le ola mani mani. Le awa onga lava na umau melo tamā. A whapea te whaongaina wātu lava le whafonga le Colgate. Po le fuaina le te leo o le paste, le te leo le pulumu. Stama I mea lava e tuu lunga le pulumu. Na le baual na le paste te whaongaina. A o foi la I le taimi o lai e whai maka maki, matape le vai. O nā mea o masa o a o moe le te mai atia. O le nei taimi, o lo o whaataita ina la wai mea nā. O le te manatua lava pia tā o wheta se tasi o matou ai nei mei loa. Le taimi koe whaisi o ngā se leni o whaisa. Sa whaile matou te mai whale o noa. Ting a o whaingaruenga whaila nei. I nisi koe ngaruenga mālo. Sa whaila tau sala le matou e kale isia. Na uma tupere matou whale o loa na maua le nāpo. O na avi, o le whaalonga atu wala o le toe ina wa maulunga. Ilia tau sala, ia o mailisi tupere whale o loa. Na whaiwhai ia, mai tupere whale o loa. Ai le ima whai wa mo sili atu isi tau sala e lan tau sala. Ia e pe se tulanga nai tate loa I ese le ola fua o le toe ina.
e whaangalunga tā lawa na winga. A whai fo i ta te whaonga ina sana se leni. Ta te vili mai noi se aso papa wa mai oi. I holo manui e lawa whaftai. O e mana tua whai lau tupele e tā lafi atia. Gātu i a leo te mana tua ai wa ai se e sau nei Samoa. Ina te tongi lea ia. Ia ele i o atu stoi nei Samoa. Ile lau o toi sau nei te tongi e lana ala ai tā la. Ia, e ui la mai na tinga aina. Sa ese lava la whaalongo i lantana noa. Pe ua amata na whaisana ma vaenga. Pai mai malia. O manuia umalawa le tātou ainga. Sa vai, tuina atu umalawa i ati oi. O whapea, se au te tali no mai whapena. E te ho o mai lawa i lei, mea umalawa e te mana oi whai. E whaatau no wina umalawa, pe a atu e whaafo i sialo malosi. O whai atu, tamā. Ia, o te tonu lava, o lea lava le finangalo le atua, o le mea na e tau tātou whai. O wa tātou te whaafina. Ia, pe o le tūlanga na ese le whaanganga tā, o le toi ina mātou mawhitanga. I le stangata fo e whaingo fia i nisi o taini. O le oa. Pātu lawa whawhua. E se la ola teo teo i lo unu. Aina sinalo la unu. Whai mai lo tamā. Aua toi wali o lo unu. Pe ia o yo mama. La walo lo aua toi wali o lo unu le angai so o uma o i lutina. Ia pe o le ala o mai le taini nei. Ia le aua o tingalo o na toi wali lo unu. Ia au pe wasilia te au le tala si o tamā. E au toi wali ina lo unu le angai pe ina lava o lutina. Ia o sia fanau. Na maliu lolo tina i lua fesfulu iwa. Ia, pai lolo tala matu a se tolua, ta maiti. Tu salama pe to tasi na tama. Le atu o tu lama i nei, na te tausia oi. Ia pe o le tulanga na, e ui na manu no fisa mua. Ia pe e whaakatili ina lava maa. O no le, ia i maenga le nei, sa tausia ia si o tamā. Ia lea lawa mai ala tausinga. Ia lea la walu matoi agi Samoa. E tausi maa ua. Ia ai pele Molimau pupu na whaftai tele atu lawa mo lea wanoa i nei a fiafu. Ia la atu ko i whanau e whaisala Molimau pupu. Langa na ta Simi nu tele ni whatanga mai le whaman lea fiafu. Thank you, Papa. I protect Papa and I love Papa. I did all his fit out and I love him. I love so much because he died and I love him. Yeah, but I love what we need to learn first. To look at your mum, la what's voicing on about 10 for is a much more full time tamā. Yeah, ma when the ma mission vaima o si tamā ne ia le la mission complete. Yeah, la ko for the amni Samau. Ia much more tanga tamā. Se atau fie o foi eu tirei o te tausi mātua o mātua. Nā reo o fia o no te tausi e sta mātua wapea. Ia no ki mawhtanga ia peo wa mai nei. Wa le koe le whainga ruenga le asu lea. Ai peo te mare na le ia o te are susok na ruenga e whakai ua na rosi a ia. Yang whaingo ngā whaiang whiau. E peo ngā renga waru so ngā ruenga e whakai te pote e kaimi ma. Iai ke kai angi. Ia o leo whakoko mai marisian whanau tō. Ia leo whakoko whahai ruman ma whanau. Ia peo ngā o leo whainga
mo kau fia umai me uma. Ole voi vai me makwai ko likes. Dasa sis mo me uma sis ko fa ko rai ya ku la de la ko ta la me. Ya ko e Mrs. Kim. Ko ko ga ku ko ni ya fa tu ma tu mai cha u de I me kau look. Pe vo mere I bu kare mistira Salū wa pe yo la mai ka ia reading wa ma ko ma ko la look. Vai ser fie de Kalisia. No ke uma eu fali. E fai mali nga no ka wa de ko inga de mai no ia ko ia fanau kasi ko ma dei. E vo ma vai aso ma mo fufal mai ya kan ho mai yam fa mas mai ma fa mai alo foi so na finge wa ngai mo ia wo fa yam fe alma ya ma alo foi si ma ko ai ma ia ai in keres com paranga ai pauda tai ka Te rovo vela fala mo vai singa o ming sa fa a me ni pa me singa o kongari se usa pes o singa pe lo ole no fo a fi ole tala lele ole no fo a fi ole tala lele santa Samau aqui ele se Lauaki no fai ulanga que fai no kono our only granddaughter makua ato ina leo maliu e inga isi o cousins in matua te au o kama in Amerika la kua yo sa mama fukama for the past 3 years since my grandmother passed. But ele whapia whakua a makanga mama whakanga lo kama. O sa kausia o lo kama me lo le kiki. E whai ngoa lo kama whamai o le baby miracle. Whamai e se lo mahi e so le kiki. A la o ma siu kinga sa whiwa e so le se foi whea dea ia. I've heard so many stories, so many beautiful stories about my grandpa. And I'm blessed to tell you that he's not dead. He lives within all of us. His works he's got a lot of different qualities each of his kids have. Samau di tau singa matolan fanau e sa wa foi sa wailan fanau au matona grandchildren is a belo mato ya te ia ele sa wa mago grandpa ya mako ai kai kawa mako ya so mo pe mako fa ka e sa ele kala sho grandmother e fifi e kawa ni ka me kile au kawa le poi le ko e bela e lo ko afia bila yo so kono e fiulo ko inga kala o ka whaalo kau ngi ka maano. Ia e kau ar ka maano, ai kuar ka maano e whia. Ai soia, o nganuenga uma so grandfather sa whai mai mato, lewa mato manuia ai. Me, my cousins, my aunties and uncles and everybody who've known him are blessed to have known such a person as him. Ke loele ke le se kala e whai.
because I'm a leko kele isi le follow my. Hey, Grandpa, may your soul rest in peace. I know you're happy that you met Mama again. Yeah, as we promised. And he says, if God is in the world, if I feel the love of your life, I can't not hope. It's a family, Molimau, Pupu. It's so from my Lord Jesus Christ. Amen.